Aku mau cerita sama kawan-kawan semua kan. Kemarin tu aku kan di-invite-nya sama cowok dek kawan. Aku accept sakali. Sudah aku accept, di-ping-nya lah aku, di-ping-nya aku tu siap tu aku caliak DP-nya kan. Aku caliak DP-nya dek kawan kan. Wah, pantat putiah tinggi barasiah mancuang. Ancak pado Shah Rukh Khan lai. Tu siap tu kan aku ping back lo baliak kan. Panjang carito diajak e lah aku nonton malam minggu. Tu ya cek akunya. Sudah tu dek kawan kan, bakeceknya, "Aku jemput di depan kos kamu ya?" "Ya," cek aku. Lah dijemputnya aku depan kos dek kawan. "Weh, ya mah, tinggi paja ni mah," cek aku kan. Sudah tu dek kawan ah, lah tiba di mall tu kan, dibukaknya helmnya. Terkejut lah aku mancaliak. Pantang! Baru dek kakak muko paja ajo pala aku mah. Terpuntang-puntang aku sudah tu lari dek kawannyo bana. Aku tutuah lari dek katakuikan mancaliak dek kawannyo bana.